Oh. Hui! Aloha kākou! Mahalo nui ka nānā ʻana mai i kēia wahi pukana i kēia lā e pili ana iā Kamuela. A no laila, i kēia lā e alakaʻi ʻia ana, e hoʻokele ʻia ana kēia haʻawina e Kaipolani. Mahalo iā ia ka hoʻomākaukau ʻana i ia poka mana, i ka poka mana no kēia lā. Makemake e hoʻomaka me ka pule, no laila naʻu nō e pule wehe. Mahalo. E ke Akua mana loa, ma nā lani kiʻekiʻe e hōʻano ʻia kou inoa. Mahalo iā ʻoe nā pōmaikaʻi a pau uh, ka ʻae ʻana mai uh, iā mākou e hui a e kūkā ana no kāu ʻeuanelio nani a ʻoiaʻiʻo. Mahalo i nā haʻawina e aʻo ʻia nei i loko o ke ola, a mahalo i nā um nā poʻe e hiki mai i kēia hālāwai nei e noho mai me mākou ke ʻoluʻolu i ka wā e um kūkā ana e pili ana iā um Samuela. A a me um ka noho pū ʻana me Kaipolani i ka ke kia ʻana i ka haʻawina e e kū ana. Mahalo i kēia wā e uh noʻonoʻo ana e pili ana iā ʻoe, ka hoʻomanaʻo ʻia i kāu mau mea nani. A e ʻoluʻolu, e e holomua mākou a i ke kūkā a me ka manaʻo e hahai ana i uh, kā Kaipolani e alakaʻi mai ana. E waiho ana kēia pule ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. A ʻo ia, no laila, nou ka manawa e Kaipolani. Mahalo. ʻAe, mahalo nui loa iā ʻoe Kehau. ʻOki loa ka, uh, ke noi ʻana aku i ka ʻUhane Hemolele nāna nō e kōkua mai iaʻu a me kākou a pau ma kēia ka haʻawina um, o kēia lā. No laila, e, wait. No laila, e hoʻomaka ana kākou, wait, kali, ma hea wau? Ah, Hoʻomaka kākou. Kēia pule, ʻo ia hoʻi ka lā ʻewalu um, a hiki i ka lā 14 o Iune, a ma ka puke mua o Kamuela, nā mokuna ʻewalu i ka ʻumi, 13, 15 i ka 16. Um, ke nānā nei ʻo Iēhova i ka naʻau. Uh, e like me nā pule i hala iho nei, na, nui ka nānā ʻana a uh, i ke kumuhana nui ʻo inā hahai iā Iēhova, ʻo ka lanakila ka hopena, yeah. A he ʻano hoʻomau ʻia kēlā, he ʻano mākia nui paha o ka Paipala. Kēia mau moʻolelo he nui, he hiki ke ʻike he lauana nō kēia, a aia nō kākou e hoʻomau ana ma luna o kēlā. Um, Kēia mau, ʻelua moʻolelo nui loa i loko o kēia mau mokuna a kākou e heluhelu ana i kēia pule, ʻo ia hoʻi, a, no Saula lāua ʻo Kāwika. Kamaʻāina kākou a pau i kēia mea, um, ʻo Kāwika, ʻeā, ka, ka hoʻo, ka pepehi ʻana iā Goliath, ʻeā, kona. A laila, um, Kēia mau kānaka ʻelua, he mau mea ʻuʻuku wale nō paha ma ke kuanaʻike o ko ke ao nei, ʻoiai he mau kahu holoholona wale nō lāua. A eia naʻe, nānā ʻo Iēhova i ka naʻau o kānaka. A ma ʻō aku o nā kūlana like ʻole o ka nohona, ke ʻano o ke kino, a me ko kākou ʻano kānalua a kūnānā, i loko nō paha o ke kūpono ʻole o ka naʻau, inā nō haʻahaʻa, A huli mau iā Iesū, hāʻawi maila ʻo Iēhova i naʻau ʻokoʻa. No laila, e nānā mua ana kākou, well, kēia lā, i loko nō o ka nui moʻolelo o kēia pule, ua manaʻo wau e kālele wale nō kākou ma luna o Saula, he keiki na Beniamina, a ʻo kēia ka, ma, no ka hale o ʻIseraʻela, ʻo Beniamina ka liʻiliʻi loa, um, o lākou a pau. A eia nō naʻe, a ma ka hoʻomaka o ka heluhelu ʻana o kēia pule, ʻo, ʻo Kamuela ke kāula ma kēia wā, ʻeā, ua pau ʻo Iosua a ka, ʻo Kamuela ke kāula ma kēia wā, a ho, ʻelemakule ana ʻo ia. He mau keiki kāna, akā, ʻaʻole kāna poʻe keiki e hahai pono ana i ke Akua ma, no ka mea, ʻae lākou i ka waiwai ʻālunu, a lawe i ke kīpē, a hoʻokahuli i ka pono. No laila, ua makemake ka poʻe e hoʻonoho ʻia i aliʻi ma luna o lākou. A nui ke kaumaha o Kamuela i kēia noi ʻana e hoʻonoho i aliʻi ma luna o lākou. A ʻo ke Inā ua hiki kekahi o nā ho kaʻu mau hoa ke heluhelu mai i kēia paukū, nā paukū ʻeono ʻehiku o ka mokuna ʻewalu, na kekahi. Hiki. Ua hewa ia mea i ka manaʻo o Kamuela, i kā lākou i ʻōlelo mai ai, E hāʻawi mai i aliʻi no mākou, nāna mākou e hoʻoponopono. ʻAʻole lākou i hoʻowahāwahā iā ʻoe, akā, ua hoʻowahāwahā mai lākou iaʻu, i aliʻi ʻole ai au ma luna o lākou. A no laila, ua nui ka hoka o ko Kamuela naʻau, a pēlā pū ka naʻau o ke Akua. A ʻo ia kekahi mea, a he nīnau kēia e hāpai ana i mua o kākou i kēia manawa. No ke aha e kaumaha, kau, kaumaha ai ka naʻau i kēia noi o, ka, o nā kānaka? Manaʻo paha ʻaʻole ʻaʻole lākou paha hilinaʻi iā lākou iho e e hoʻomau a e pono ana e aliʻi ʻia e kekahi e haʻi a i ʻole e alakaʻi ʻia e haʻi. Mm-hmm. E manaʻo. Mm-hmm. Manaʻo hou aku one? Kākoʻo. Mm-hmm. Kākoʻo A wau. ʻoi pololei loa. No laila, um, Makemake au i ke aliʻi. Oh. Yeah, and ʻo ia nō, a, and ʻaʻole kēia he, he uh, makemake hou, yeah? ʻIke ʻia ma ka Puke a Mormona, uh, I loko nō o ka ʻōlelo mau, ʻaʻole kūpono ka noho aliʻi o kekahi kāne ma luna o nā kānaka, koe kona kūpono i mua o ke Akua, mamake lākou i kekahi, a inā e nānā, so ʻano mea kaʻu kala mai, ʻano kakekake. Um, ʻōlelo ana ʻo um, Jeffrey R. Holland, aloha nō, no ka mea, ua loaʻa ʻē iā lākou, ke aliʻi e kū a e hele i mua o lākou, e paio a e kūpale ai iā lākou. ʻO Iēhova nō ia, ʻo ka mōʻī o nā mōʻī a pau, akā, ua hoʻowahāwahā ʻia ʻo ia, a ʻaʻohe o lākou ʻae i kona noho aliʻi ma luna o lākou i kēia manawa. ʻAno kānalua lākou. Ke, oh, pehea wau e hoʻi ai? Um, mamake lākou e noho aliʻi, um, he aha kā lākou hāʻawi mai i, li, i aliʻi no mākou, nāna mākou e hoʻoponopono me, me ka manaʻo, he, ʻaʻole i hiki i ke Akua ke hana pēlā. Ua hiki nō, ua hiki nō ke hana pēlā, akā ʻano pau ko lākou manaʻoʻiʻo, mamake e lilo lākou e like loa me nā lāhui ʻē aʻe a pau. Mm. No laila, no laila, hoʻoholo ʻo um, ke Akua, okay, ua ʻae ke Akua i ko lākou makemake, no ka mea, e like me kā Kehau i hāpai aku nei, kekahi mau pule aku nei, um, kekahi manawa ʻae ke Akua e hana pēlā. A laila, e ʻai kākou i ka hopena, e ʻai lākou i ka hopena. Eia naʻe, ua wehewehe piha ʻo Kamuela iā lākou i ka ʻino e, e, uh, e ka ʻino e kupu mai ana i waena o lākou inā lilo kekahi i aliʻi no lākou. A he manaʻo koʻu e ʻAe. kala mai. A manaʻo pū paha ka poʻe, a manaʻo pū wau kekahi, a he, he kōkua nō ka ʻike maka ʻia, ka ʻike kino ʻia kekahi kanaka e alakaʻi ana iā kākou. No ka mea, e, he kōkua kēlā manaʻo wau, a. ʻaʻole e pono ana e paulele aku i kekahi aliʻi e like me, well, ah, ʻaʻole wau ʻike pehea e ʻōlelo ai. Uh, eia naʻe, kekahi mea manaʻo, um, ʻo kekahi mea maoli e ʻike ana, he mm -hmm. kōkua ma ka nānā aku a hoʻolohe ʻana, ʻaʻole e pono ana e, e uh, manaʻoʻiʻo paha. Manaʻoʻiʻo ana. Oh, eia nō kekahi akua e, e kākoʻo ana iā kākou, e kōkua ana. No laila, Kākoʻo. manaʻo. Mahalo nui. He manaʻo koʻu. ʻAe. Kala mai iaʻu. ʻAʻole, maikaʻi. Koʻu manaʻo, e like me ka wā ma mua, e, ua noho, hoʻonoho ʻia kākou nā poʻe Hawaiʻi i nā ke au o nā poʻe aliʻi a me nā poʻe mōʻī nō hoʻi. A he mau kaua hakakā paha hoʻopāpā ia manawa, a he wā maluhia kekahi. No laila, he aliʻi maikaʻi, he aliʻi maikaʻi ʻole. Akā, ke ʻōlelo ʻia nei ma neʻi, Hoʻo, hoʻokahi wale nō aliʻi e, e hahai aku, e hahai pono aku ai, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova, e. No laila, mm. kēia mau lā, he mau aliʻi kā mākou ma ka hale pule, ʻo ia hoʻi nā pīhopa, nā pīhopa, nā pelekikena o ka mahele ʻāina, nā kanahiku, me he mea lā he mau aliʻi lākou, hahai nō hoʻi mākou, kā lākou mau aʻoaʻo, kā lākou mau ʻōlelo. A me he mea lā he aliʻi, e, e mālama aku ʻoe i kēia, a e hoʻokō ʻia ana nā mea ʻē aʻe. No laila, i koʻu manaʻo, ʻo ka poʻe e hahai ana iā Iēhova, he aliʻi ma kekahi ʻano. ʻAe, no ka mea, he alakaʻi maoli. A pēia pū, inā hahai ke kanaka i ke Akua, iā Iēhova, he aliʻi nō ia. He aliʻi nō ʻoe, he aliʻi, he kanaka au, e. Kanaka kākou a pau i ka wā nāwaliwali, akā ke, ke mihi, ke hoʻopono ʻia, e hahai aku i ke Akua, a lilo i aliʻi ma kekahi ʻano ma kou ʻohana paha, ʻeā, ʻōlelo ʻia he aliʻi makua, e, e like me ka ke aliʻi wahine a me ka ke, ke aliʻi kāne, o ka, uh, ʻo ia hoʻi nā makua kāne, makuahine maikaʻi, pono. Mm -hmm. No laila, he aliʻi iaʻu, ma kekahi ʻano, ma kuʻu nānā ʻana. A pēia pū ma ka, ma ke kula, ma ka ʻoihana paha, inā he alakaʻi maikaʻi, me he mea lā he, he aliʻi, e. ʻAʻole, ʻaʻole naʻe pili i, i ke koko, akā pili nō hoʻi i ke ʻano o ke kanaka, mm. kona naʻau iā wai e, e hahai ana, ʻo ia ka mea nui. ʻO ia. Mahalo nui kēlā mau manaʻo oki loa ka hoʻopili ʻana iā kākou i kēia mau lā. A ma ka hoʻi naʻe i kēia moʻolelo o Kamuela a lāua ʻo Saula, ʻae ke Akua i ka poʻe e noho aliʻi kekahi ma luna o lākou. Na ke Akua nō e i hoʻoholo na wai ana. No laila, hoʻoholo ʻo ia, um, hoʻoholo ke Akua a haʻi aku iā Kamuela, um, E koho iā Saula, ʻeā. Um, Keho, hiki ke heluhelu mai i kēia paukū, ka 24. ʻO ia. ʻŌlelo akula ʻo Samuʻela i nā kānaka a pau, E nānā ʻoukou iā ia nei, i ka mea a Iēhova i wae ai. Oh, kala mai wae, wae ai. Ai. ʻAʻohe kona like i waena o nā kānaka a pau, hoʻōho akula nā kānaka a pau, ʻī akula, E ola ke aliʻi. E ola ke aliʻi. No laila, ua hauʻoli wale nō ka poʻe o um, Saula ana ke, ka, no, ka mōʻī ma luna o lākou, a ma ka hoʻomaka, ua kūpono loa ʻo ia. A laila, ma ke ao o ka manawa, hoʻomaka e uh, Pilikia iki, pilikia iki, a ma hope mai, ah, pilikia loa, ʻeā. A ua ʻano like kēia moʻolelo me Kāwika kekahi. Ua mamake wau e noʻonoʻo kākou, a heluhelu ana wau i kekahi mea a Elder Uchtdorf pili pū i kēia haʻawina, a hoʻokahi kēkelē Noi ana ʻo ia, aʻo ana i nā pailaka hou loa. Inā hoʻomaka wau ma kekahi wahi o ka honua, a kaʻapuni wau hoʻokahi manawa a hoʻi mai. Eia naʻe, hoʻokahi wale nō kēkelē i, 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 i ʻokoʻa. Ke hoʻi mai wau, pehea ana ka mamao mai kahi i hoʻomaka ai? Pehea ko ʻoukou manaʻo? Mau mile paha. ʻAe. Kaukani mile. ʻAʻole kokoke. Wahi āna he 500 mile. Mm. Mai kahi i hoʻomaka ai, inā he hoʻokahi wale nō kēkelē i ʻokoʻa mai, mai ka pololei, ma ka, ma ka hopena, 500 mile a ʻokoʻa. No laila, a pēlā nō no kēia mea ʻo Saula, a pēlā ʻo Kāwika kekahi, ma ka liʻiliʻi a ma ka liʻiliʻi, hoʻomaka e poina paha i ke Akua, hana i ka mea i kūpono ʻole, a noʻonoʻo paha iā ia iho ma mua o ke kaukaʻi i ke Akua, a ma ia mea, i loko nō o ka makemake ka poʻe e lilo ʻo Saula, e lilo he kekahi kanaka i mōʻī ma luna o lākou, e like me ka mea i wānana ʻia, ua kono e like me um, kā ke kāula i hāpai aku nei no nā ʻino e, e kupu ana ma waena o nā kānaka. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ʻo nā kānaka no lākou ka mana, e, e alakaʻi iā lākou iho. E nānā kākou i ke aliʻi nui, ʻo ia hoʻi ʻo Ie, uh, Iesū, e, i kona wā e noho ana, ʻaʻole i kū kona hale pule i mau makahiki, ʻaʻole. Mm -hmm. Ua hāʻule i ka, ka nui hewa o nā kānaka. ʻO ia. No laila, pe, pehea ana lā, aia ka mana paha i loko o ka lima o nā kānaka. Kākoʻo. E mālama, e hai aku ai i ka, ka ʻōlelo a ke Akua. No mākou, no kākou ka hewa. A pololei loa kēlā. ʻAʻole no nā ke aliʻi, ʻano no ke aliʻi. No kākou ka hewa. Pololei, akā he pololei, akā e like me kā Kehau i hāpai aku nei, inā kū ana kekahi i mua o kākou ʻo ia ke, ʻo ka, I mean, pololei, ua hiki iā kākou a pau ke koho, akā, um, pēlā pū, he, he, inā pēlā ke aliʻi, ka mōʻī, hahai ʻia nō e kekahi hapa nui o ka poʻe. A ʻo hiki ke heluhelu mai i kēia paukū 19 ma Kamuela. ʻO kēia ka, uh, ka leo minamina o ka poʻe ma hope mai. ʻAe. Ua pākuʻi mākou i kēia hewa hou, ʻo ke noi ʻana i aliʻi no mākou. A ma hope, ua ʻike ʻia, auē, auē, auē ko mākou koho he e noho kekahi aliʻi no mākou. A pēlā pū ma ka Puke a Mormona, ʻike pū ʻia kēlā, a ʻike ʻia ma o ke au, ka mōʻaukala o ka, o ka honua, ua like. No laila kākou ma nā, nā uh, nīnau o kēia wā, a ua walaʻau mua kākou i ka nīnau mua, a no laila aia kākou ma ka nīnau ʻelua, a ʻoiai ua ʻano kamaʻilio paha kākou, no ke aha he mea kaumaha kēia noi a ka poʻe iā Samuela a me ke Akua, hāpai mua ʻia ka manaʻo, ua haʻalele kākou i ke Akua. No laila, hoʻomaka e, hoʻomaka e huli paha ko lākou manaʻo iā haʻi. A ma kekahi ʻano, he, he hahai i ko ke ao, ʻeā. No laila, a, no laila, no laila ka nīnau ʻekolu, pehea kākou e Pehea kākou, no ka mea, ua hiki ke ʻike ma kēia wā kahiko, ua koho lākou e hahai i ke ʻano o ko ka honua. Nā lāhui ʻē aʻe, ua loaʻa kekahi mōʻī, ʻo ia ko lākou makemake, kekahi hahai, ua like, i like. No laila, pehea kākou e koho nei i nā aʻo o ko ke ao nei ma mua o ko ke kāula a i ʻole ko ke Akua i kēia mau lā? Kekahi o nā kumu manaʻoʻiʻo a kākou, ʻo ia hoʻi, ke manaʻoʻiʻo nei nō hoʻi mākou, he mea pono mm. ke noho ma lalo o ke aliʻi, ka pelekikena. Nui nā ʻano kaʻina o ka he aha lā, hoʻonohonoho ʻana i kanaka, e? Akā, e, e hahai ana wau iā Pelekikena Kalapa, Trump, a i ʻole Pelekikena Oka. Oka. Yeah, eh? maikaʻi. ʻO ia kaʻu, akā nō naʻe, inā he kūpono ʻo Kalapa, hahai aku wau iā ia kekahi, eh? ma ke aupuni um, o ʻAmelika. Pehea ʻo nā kiaʻāina? Pehea nā alakaʻi o nā kalana? ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau kamaʻāina iā lākou. Pehea e mālama aku ai? Pehea e hahai aku ai i kahi kamaʻāina ʻole? No Mm. laila, ma kekahi ʻano, pono lākou e noʻonoʻo he aliʻi lākou. ʻO ka ʻōlelo a Liliʻuokalani no nā poʻe aliʻi ka wā kahiko, eh? He, he kuleana nui ia. Inā Mm. aloha nui ke aliʻi, mōhai kona ola uh, no kona lāhui, eh, no kona ahupuaʻa. No laila, no ke aha kaumaha kēia? No ka mea, hiki ke loli ke kanaka. He ʻAe. kanaka ke aliʻi. A hiki ke loli. Kekahi manawa, wānana ʻia e maikaʻi ana kēia, akā, Mm -hmm. hiki ke loli. Hiki ke loli. A pēlā ʻo Kamuela, hoʻokahi ʻAe. kekele, ʻeā? ʻAe. Hoʻokahi ʻAe. Pēlā kekele nō a ka, oh, pilikia pēlā loa nō ma hope. Kawika. ʻAe. A pēlā nō ʻo Kawika kekahi. ʻAe. He manaʻo Kaumaha. ʻAe. Um, iā ʻoe i ʻōlelo e pili ana kēlā hoʻokahi kēkelē, um, noʻonoʻo wau e pili ana ka manaʻo hoʻokahi mea iki, ʻuʻuku wale nō i ke, inā koho ka hewa. E ulu ana paha ka hewa Mm. ma luna o kēlā, ʻeā? Um, ma koʻu ola, koho wau, ah, luhi wau. ʻAʻole wau hele i ka hale pule i kēia lā. A laila, ʻoi aku ka maʻalahi i ka pule Mm. ʻē aʻe. Oh, ʻaʻole wau i hele i kēlā pule aku. Uh, pēlā. Mm -hmm. Yeah, but, akā, ʻo ka laʻana, hoʻomaka ma ka, ma, ma Mm kekahi -hmm. mea liʻiliʻi, kēlā hoʻoke, hoʻokahi kēkelē. Kēkelē. A laila, e ulu ana nō. A noʻonoʻo wau, like, he laʻana ʻoiai, ʻaʻole wau noho ma Hawaiʻi i kēia manawa, noho wau ma Utah. Inā kalaiwa wau i Kaleponi, Ua noʻonoʻo wau, 500. He aha lā ka mamao o ka 500? Ma kahi o i ke kalaiwa Uh, mai koʻu wahi noho kēia manawa a i Kaleponi, lōʻihi, lōʻihi ke kalaiwa ʻana kekahi o kēlā 500. No laila, Hana Kai noʻonoʻo, Keoki, St. George, kēlā. ʻAe, ʻoi aku ka mamao ma hope e, e kāʻalo aku iā St. George, ma kahi o, akā no lōʻihi, paʻakikī ka hoʻi ʻana. Paʻakikī. Mm-hmm. Paʻa, inā noʻonoʻo wau, oh my gosh, pehea lā, inā pono wau e lele mai kēia ʻāina nei a i Iāpana. Akā, pono wau e kalaiwa i Mm. Kaleponi a kau ma ka mokulele ma laila. Inā poina wau i koʻu palapala, Yeah. pehea lā ka, ka Huli lōʻihi, hoʻi mai. ʻae, Yeah. Yeah. ka paʻakikī ka hoʻi ʻana ma, ʻAe. ma nā hola, ma Mm-hmm. ka, um, ma ka, ka mamao a me ke kālā. ʻAe. Pololei. Pēlā nō ma ko mākou ola. Inā koho mākou hoʻokahi mea ʻuʻuku, pono e makaʻala. A noʻonoʻo wau e pili ana i ka hahai pono ma Mm. kēia ʻeuanelio. Maʻalahi ka Mm. hana, akā ʻano paʻakikī paha i ko mākou makemake. Mm. Makemake paha e hana i kēia, akā ʻaʻole pono i kēlā. Akā inā hoʻomaka mākou e um, e, e koho a i ʻole, pehea lā e ʻano hoʻohālikelike ka ke ola me ke akua a me ko mākou makemake. Mm -hmm. ʻAʻole, ʻaʻole ia i, i ʻO ka maʻalahi. mea paʻaki, ʻo ka mea E paʻakikī no kēia paʻakikī. mea hoʻokahi kēkelē. Pololei. Manaʻo Akā ʻia inā ua hewa kou hele ʻole ʻana i ka ka hale pule, ka pule ma ka lā Sābati. Akā, iaʻu, ʻo ka hewa, ʻaʻole ʻoe i i nānā i ke koʻikoʻi o ka ka luhi. He aha ke kumu e, kou noho luhi ʻana, eh? ʻae. Ua Pono paupau mākou e waho ma kekahi ʻano. hoʻomanawanui, ʻae. ʻAe, ʻae. No ke Hoʻomanawanui aha a ʻoe? noke mau. ʻAe, pono kākou e hoʻolohe pono eh, i ka ʻuhane a me ka ʻuhane o kākou, ka, ko kākou kino. Ka wā ʻAe. kūpono e hoʻomaha ai, e hoʻomaha. Oh, Mai yeah. pupuāhulu. No ka mea hele a luhi a paupau waho, oh, ʻaʻole wau hele i ka pule. A, ʻaʻole Mm. wau hele i ka pule. ʻAʻole wau pule. Oh, yeah. Yeah. Pono e hoʻolohe iā kākou iho. ʻO ia kekahi, I mean, ʻo ia nā aʻo o ko ke ao nei, ʻeā, ʻaʻole paha nānā kūpono i kēia, a i ʻole nānā lihi wale i kēia. And hoʻomaopopo wau i ka pule nei, ʻelua paha pule aku nei, hāpai ana ʻo One iā ia e hoʻokele ana i ka haʻawina, pehea ana kākou e hoʻohāmau ai i ke kanikani nui o ko ke ao nei iā kākou, no ʻano like me kēia manaʻo um, ke kanikani nui o ko ke ao, ʻaʻole paha nānā pono i kou ola kino, ʻaʻole paha nānā pono i uh, ke aʻo ʻana o ke kāula a me ke akua kekahi. No laila, inā pēlā, ʻaʻole paha nānā pono, a laila huli iki mai hoʻokahi kēkelē a hoʻomaka i kekahi ala, a laila ma hope mai pilikia loa kākou, no laila kākou e hōʻea ana i kēia nīnau hope loa, pehea inā pēlā a ʻoiai ʻo Iesū nō ka mea hoʻōla iā kākou, pehea ʻo ia e kōkua mai ai iā kākou e lanakila ma luna o ia ʻano kuanaʻike? Pehea ko ʻoukou manaʻo? Aia ʻo ia i loko o kā mākou hana. Um, i ko ma, ko mākou, ko kākou koho pono. ʻO ia. Pono mākou e koho ma mua. Mm-hmm. ʻIke mākou i kona makemake. Pēlā nō ʻo ia i kōkua iā, iā mākou. Ua kōkua ʻo ia iā mākou. ʻO kona haʻawina i aʻo aku iā mākou, ʻaʻole i ʻokoʻa, like nō. No laila, ua koho a kala mai, ua kōkua ʻo ia iā mākou. ʻO mākou ka mea e pono ai e koho, e koho e hahai iā ia. Inā hiki mākou ke hana i kēlā, i loko o ka paʻakikī, ʻano maʻalahi. ʻOi aku ka maʻalahi ma luna o ka paʻakikī inā iaʻu inā hahai mau iā ia. Akā, ʻo ka huli hou i ka hoʻi ʻana i kēlā hoʻokahi kēkelē, e paʻakikī ana nō inā ua haʻalele ʻoe i kēlā, a pono e hoʻi, paʻakikī, akā, pono mākou e e hoʻi hou, hoʻomaka i kekahi manawa i kēia i kēia wā ke ola. Um, aia mākou ma ke ola i hiki ke ʻike koke i ka hopena mm. ma kekahi ʻano mea. Akā, ma ko mākou ola i ka hoʻi hou ʻana inā i haʻa, i, ua haʻalele ʻia, i ka hoʻi hou ʻana, ʻaʻole, pono mākou e hoʻomanawanui. E hoʻomanawanui, hoʻomanawanui, ʻaʻole ia i paʻakikī, hoʻomaka me ka maʻalahi, me kēlā hoʻokahi pakineka, a laila hoʻoulu paha ma luna o kēlā. ʻO ia koʻu manaʻo. Mm-hmm. Mahalo. Hoʻokahi manaʻo, a ʻo ka luna i ke hala, ʻo ia hoʻi ke aliʻi o ko kākou mau hale, ka hale o ke kino. ʻO ka hale o ke kino, ʻo ia hoʻi ka manaʻo o ka, me ka naʻau o kanaka e, aia nō ma loko. No laila, pono e aliʻi, ke aliʻi o ka luna i ke hala. A pehea e hahai aku ai Hiki ke nānā i nā poʻe kāula, ko lākou laʻana maikaʻi, e like me Nepai, ua hoʻolohe nō hoʻi ʻo ia i ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele. Pēia pū ʻo Mose, ʻeā, i ka hoʻokaʻawale ʻia ʻana o ke Kai ʻUla, ua lohe pono ʻo ia i ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele. No laila, na ka ʻUhane Hemolele e alakaʻi, ʻo ia hoʻi ke aliʻi. No laila, hāʻawi ʻia kēia makana na Iēhova. Pēia pū nō hoʻi kākou e ʻike ai i ka lima, ka lima ikaika, ka lima mana a Iēhova i loko o ko kākou mau ola. ʻO ka pilikia o kanaka, makemake i kekahi kino, ʻaʻole ʻakakū hiʻohi, a he aha kēlā hihiʻo, moe, a ʻaʻole kākou hoihoi i kēlā ʻano mea. Makemake e nānā i ke kino o kanaka e alakaʻi mai ana, akā ʻaʻole kēlā. ʻAʻole i ʻike ʻo Mose a i ʻole Nepai iā Iēhova i nā wā he nui. Kākaʻikahi wale nō nā manawa a lākou i ʻike ʻike maka ai iā ia. ʻO ka ka hapanui o ka manawa, ma ka lohe wale nō i ka leo o ka ʻUhane Hemolele. No laila, noʻu, ʻo ia ke aliʻi. Nāna nō e e wae, nāna nō e hōʻike iā mākou he kūpono. Me he mea lā, oh, kūpono kēia, e maikaʻi ana, maikaʻi ana nā hua, akā, inā ʻaʻole maikaʻi ka naʻau, Oh. ke hōʻike mai nei ka ʻuhane, ʻaʻole maikaʻi ia nou. ʻO ia nō. E noʻu, ʻo ia hoʻi, ʻo ke Akua ke aliʻi o kākou. Mhm. Kākoʻo, mahalo. A e like me ka mea i i ʻike ʻia ma nā pule i hala a maliʻa paha pēlā nā pule e hiki mai ana, inā hahai nō iā Iēhova, ʻo ka lanakila ana ka hopena. A ma luna o nā pōpilikia, ma luna o nā mea paʻakikī, ma luna o kā kākou mau hemahema, um, ka hana hewa ʻana, ʻo Iesū nō ka mea e hoʻōla mai iā kākou. A ma kēia, um, a inā nō hana hewa, hemahema nō kā kākou hana, ma Kamuela ʻumi, um, paukū ʻeiwa, heluhelu ʻia, a pēlā nō, ah, penei ka ʻōlelo, i ka wā e huli aʻe au iā ia, hāʻawi mai ke Akua i naʻau ʻokoʻa. ʻAʻohe wā e pono ana e uh, e luʻuluʻu ka naʻau a i ʻole um, hāʻawi pio ke ʻano no ka mea ua hiki nō ke hoʻōla ʻia a hiki iā kākou ma ka liʻiliʻi, ma ka hoʻokahi kēkelē, ma ka hoʻokahi pakeneka, a na ke Akua nō e hāʻawi mai naʻau ʻokoʻa e hoʻomau kākou ma ka holomua um, i ka hahai mau iā ia. Ma ka inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻAe. I loko o kēia pule, e noi nō kēia ke Akua e hāʻawi mai iā kākou i naʻau ʻO ia. ʻO ia nō, nā lā a pau. ʻAe, nā lā a pau. Ka naʻau, ke ahonui, ʻo ka Oh, yeah. maikaʻi, nā mea he maikaʻi. Kākoʻo. ʻAe. No laila, mahalo iā ʻoe e Kaipolani, ka nani o ka haʻawina i um, hoʻokaʻa mai ma luna o mākou kēia lā. Uh, he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e Leone, e pule hou aku ke ʻoluʻolu. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua lani, Mahalo nui no kēia wā. Um, he wā kēia e hoʻoikaika i ko mākou um, nā mea kūpono no ko mākou ola. Um, mahalo nui no kēia hui. Um, mahalo hoʻi iā Kaipolani no ka hoʻomākaukau ʻana i kēia um, haʻawina. Ua nui, nui nō ka manaʻo, nui nō ka haʻawina i aʻo ʻia mai ko mākou mau kūpuna i hala. Um, mahalo, mahalo no kēia wā. He, he wā hoʻomanaʻo iā mākou, he wā paipai iā mākou e holomua, e holomua me ka pono. E ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua iā mākou, ʻo ʻoe nō ka ke aliʻi hoʻokahi wale nō, kōkua iā mākou e hahai iā ʻoe. E kōkua iā mākou e hoʻomanawanui me nā um, me nā alakaʻi pono a me nā alakaʻi pono ʻole. Um, kōkua iā mākou e ʻike i ke ala kūpono. Um, E kōkua iā mākou e e aloha aku, aloha mai kekahi i kekahi ma kēia wā. Um, e kōkua iā mākou e huli aʻe iā ʻoe, e hahai pono iā ʻoe, i hiki iā ʻoe ke um, hōʻike mai i ka naʻau kūpono, um, i like nō me ʻoe. E ke Akua, e ʻoluʻolu, e kōkua mai iā mākou inā nō pilikia, kōkua iā mākou me ka hoʻomanawanui, me ke ahonui, um, me ka wiwo ʻole a i hiki ke holomua a, a i maikaʻi. Um, e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i kā mākou kāula um, iā ia e alakaʻi iā mākou ma kēia honua. Um, ʻo ia nō kou. um, ʻelele i i hiki iā mākou ke hahai ma kēia wā. Um, nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua, a ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka hopena o kēia hui ʻana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo. Mahalo. Hui hou. Oh.